Croeso i heno o'r Relin Heli, efo fi, Gerall Pennant. A hi, Angharan Mair. A fi, Elin Fflur, o Lan yr Un. Ia, heno, mae yna ddau deulu am godi pres i'r urdd. Wrth gynnar ras o cwmpas eu tai. Mared yma yn y Felin Heli, efo'i brawd gyto yn amseru. 5, 6. A Evan o Lan Rig, cefnder Mared a 19 yn amseru. Sal gwaith, fydden nhw'n redag rownd eu tai mewn 5 munud. Mae ras gael eu cychwyn gan y angharad. Dos, di ail y ddau yn byd yn rhedd. Dyna ni, amser ar ben. Fedri di giro deg, Gerall? Deg, Elin. Wel, faint o sgôr sy'n gan mared gyto? 507, yes! 507? A mae dal i fynd o gwmpas. Eithi? Iawn, Angharad. Mae Mared wedi torri'r rheola. Elin, yr enillydd ydi Evan. Wel, dyna ni am heddiw. Cwod i Evan. A gwers i Mared am gadw at y rheola. Hwyl fawr o lan yr ug! A hwyl fawr i fi! Angharad, please, paid â brasu fi eto!